Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane Seytakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Keyfiyet köterilüvi, Qırımnıñ qazalar tibbiyet merkezinde avtopark yañılandı. Merametlik tedaviyley, Qırım müendislik-pedagogika universitetiniñ volontörları onkologiya hastalığından azap çekken balalarnı ziyaret ettiler. Parlaq boyalar, acayip tabiat ve qırımtatar tüsü, istidatlı qırımtatar qızı Ayşe Dere öz icadını ep ilerlete. Qışnıñ soñki künleri, lâkin ava qarşılıq köstere. Ve bunıñ neticesinde Qırımda ORVİ hastalıqlarınıñ sayısı artqanı qayd etile. Şartlı raqip yoq etildi. Qara deñiz flotunıñ istihbarat bölükleri şartlı raqipke qarşı vazifeler becerilmesini ögrendi. Talimat Qırımnıñ poligonlarında birinde keçti. Bu aqta bugün Qara deñiz flotunıñ informatsion teminlev bölüginiñ müdiri Aleksey Rulöv haber etti. Bu talimat Otliçnik voyskovoy razvedki adlı konkurs çerçivesinde ötkerildi. Konteyner meydançıqlarınıñ inventarizatsiyası yekünlendi. Aktivnıy Simferopol adlı sayt ise öz işini yañıdan başlaycaq. Bu aqta Aqmescit şeer memuriyetiniñ başı haber etti. Şeerde konteyner meydançıqlarınıñ qısımı endi abadanlaştırıldı. Bu sene qattı kommunal çöplüklerni toplağan meydanlarına kiriş yerleri tamir etilecek. Эту ситуацию откладывать нельзя. Это не та ситуация, когда детскую площадку, например, можно поставить сегодня или через три месяца. Это то, с чем каждый человек сталкивается каждый день. И недопустимая ситуация, когда люди не могут подойти к контейнерной площадке, вынуждены, так как я уже сегодня озвучивала, просто перебрасывать через грязь к контейнерной площадке э, твердые коммунальные отходы. Поэтому этим занимаемся сейчас очень серьезно. Qırımnıñ qazalar tibbiyeti merkezinde avtopark yañılandı. Yarımadağa yap-yañı acele yardım maşinaları ketirildi. Anahtarlar tantanalı şekilde berildi. Bu aqta nevbetteki levhamız. Yañı Gazel içinde bütün kerekli donatma. Mında em defibrilâtor, aspirator, kardiomonitor ve nefes aluv apparaturası yerleştirilgen. Böyle maşinalarnı Qazalar tibbiyeti merkezi elde etti. По скорой помощи, то вот сейчас мы долго готовили эти соглашения с правительством Российской Федерации. Согласно этим четырем соглашениям, вот получили 26 машин скорой помощи. Всего за 5 лет нахождения в Российской Федерации мы получили 258 машин. Qırım üç yüzge yaqın acele yardım maşinasını elde etti. Bu federal sağlıq saqlav programması boyunca becerilgen iş, ağır keçilgen yerlerde yüre bilgen köpçekler üstündeki reanimatsiya arabası. Onıñ klirensi adiy maşinağa baqqanda yüksekçe. Bu al tibbiyetciler brigadasında yarımadanıñ eñ uzaq yerleşken köşereline barıp yetmege yardım etecek. В Российской Федерации существует регламент работы автомобиля скорой помощи, это пять лет. И поэтому, собственно, те машины, которые мы получали в 2013-2014 году, уже подлежат замене. замене. Поэтому, конечно, мы очень рады. Машинки очень удобные, компактные. Yañı yıldan Qazalar tibbiyeti merkezi cumhuriy klassifikatorğa kirsetildi. Bu cumhuriyette kadrlar yetişmemezligi meseleni çezmege yardım etecek. В этом году наконец-то начали нормально работать программа «Земской врач, земской фельдшер». Предусмотрено при первичном трудоустройстве миллион и полмиллиона. Пользуясь. Это компенсация коммунальных услуг для людей, которые работают в сельской местности. Мы все списки на 2019 год подали. Порядка 50% коммуналки будут списаны за счет бюджета. Компенсация арендного жилья – это главная проблема, которая была. Наконец-то мы получили нормальный работающий механизм в этом году. У нас э, появилась возможность местным республиканским специалистам добавлять порядка 20 тысяч на аренду жилья, а те, кто приехал с материка, до 30 тысяч. Bu deñişmeler acele yardım stantsiyalarınıñ işini bayağı yetişlermege yardım etecek. Hastalar, yaşağan yerlerine baqmağan, kerekli vaqıtta kayfiyetli tibbiy yardımnı elde etecekler. Elmaz Ablakimova, Ruslan Minayev, Vladislav Kravtsov, Millet içün. Vernadskiy adına Qırım federal universitetinde ilk sefer belediye ve devlet hızmetçileri tasil alalar. 16 regional taqım 2025 senesinece yarımada inkişafı boyunca öz leyhalarını taqdim ettiler. В Крыму формируется университет чиновника. Формируется он, почему уникален, потому что программа большая, она на целый год будет растянута, в нее будет втянуто большое количество, 4000 чиновников Крыма. Это постоянный такой кругооборот. Это уже будут готовые специалисты, которые будут понимать, что такое живой цифровой регион и что такое открытость любого чиновника для населения крымчанина, будь это в поселке, городе, районе или в правительстве республики. Bala tebessümi içün yapılğan yahşılıq. Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ göñülliler gruppası Titova adına Cumhuriy bala hastahanesinde onkologiyadan azap çekken balalarğa musafirlikke keldiler. Hayriye aktsiyasında bizim televizion taqımımız da iştirak etti. Пожалуйста. Договорились. Смотри, у меня есть простая монетка, я ее беру и Yoq olğan kapik, tapılğan karta ve ava topu içinde telefon. Balalar şaşıp qaldılar. Danil ise böyle şeylerge alıştı. Все-таки я к такому уже привык. А просто у меня бабушка живет в Ялте, и там на улице этого всего все, все смотрят на вечер, вечером на фокусы. И как бы я уже этим, этим не удивляюсь. Kölge teatrini ve oyunlarnı ise bu oğlançıq begendi. Hastalarnıñ ana-babaları göñüllilerniñ kelgenine pek quvandılar. Olar tedbir aqqında bu hastalıqnı unutmağa yardım ete, dep aytalar. Это большой позитив. И все детки радуются таким мероприятиям. Подарки не обязательные, именно внимание, потому что вот оно, это внимание, оно способствует выздоровлению. Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ göñüllileri böyle aktsiyanı ilk sefer keçireler. Teşebbüsni birinci kurs studenti İvan bildirdi. Yedi yıl evelsi ekimler onıñ baş miyinde şişik tapqan ediler. Keçirilgen eki neyrohirurgiya ameliyatı ve ondan soñ peyda olğan ağırlıqlar yañı arzunı yarattılar. Несмотря на сложность моего заболевания и неутешительные прогнозы на будущее, я решила не сдаваться. Теперь мечта всей моей жизни – это выучиться и стать хорошим психологом, чтобы помогать детям и людям, оказавшимся в тяжелой жизненной ситуации. Göñülliler arasında em studentler, em de ocalar bar. Olar hastahanege ve kelecekte universitet ögünde qurulacaq reabilitatsiya merkezine muntazam sürette kelmege söz bereler. Fatime Seydametova, Eldar Zaitov, Millet içün. Skif altını boyunca apellâtsiya işi mahkemede 11 mart künü keçirilecek. Hatırlatamız, 2014 senesi Amsterdam şeerinde Allard Pirsonnıñ müzeyinde sergilengen Qırım variyeti yarımada müzeyine qaytarılmadı. Ukraina tarafı eksponatlarğa öz uquqları olğanı aqta ayttı ve qıymetli şeyler mahkeme qararınen qaytarılmasını blok etti. 2017 senesi martnıñ 28-inde ise Qırım müzeyleri apellâtsiya mahkemesine berdiler. Mart ayında aynı bu apellâtsiya keçirilecek. Krasnoperekopsk şeerinde bir sıra hırsızlıq etken adamlarnı tuttılar. Bu aqta Rusiye İçki işler vezirliginde Krasnoperekopskiy belediye ara bölüginiñ nevbetçilik qısımında haber ettiler. Hırsızlıqta evel mahküm etilmegen eki insan qabaatlana. Olarnı 6 yılğace azatlıqtan marum ete bileler. 18-летние и 19-летние приятели под тяжестью улик признали свою вину в кражах, пояснив, что проникли в торговое помещение путем повреждения крыши. Следственным отделением межмуниципального отдела Красноперекопский возбуждены уголовные дела по признакам преступлений, предусмотренных частью 2 статьи 158 Уголовного кодекса Российской Федерации. Krasnoperekopsk şeeriniñ yerli sakini ise yaş qadından para ve cep telefonını çekip aldı. Hırsızlağan paralarğa o içki satın aldı. Rusiye İçki işler vezirliginiñ Taqiqat komitetinde bu delil boyunca cinaiy iş açıldı. Следствием по данному факту возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного частью 2 статьи 161 Уголовного кодекса Российской Федерации. Санкция статьи предусматривает максимальное наказание до 7 лет лишения свободы. Qış mevsimi sağlıqlaşmağa aşıqmay. Soñki 24 saat devamında yarımadamıznıñ hastahanelerine ava bozğunlığı sebebinden yarım biñge yaqın adam muracaat etti. Qırımda suvuqlar daa ne qadar sürecegi aqta Fatime Seydametovanıñ levhasında. Roman fevralniñ 23-nde evge qaytqanda buzlı yolda taydı, yıqıldı ve sırtı ağırtıp başladı. O ekimlerge muracaat etmege mecbur oldı. На самом деле упал на спину. На следующий день, ну, думал, это простой ушиб, ну, как бы мужики так к врачам как в самый последний момент обращаются. Ну, думаю, на сегодня надо обратиться, то есть пришел сюда в больницу. Neticede onıñ omurğası zararlandı. Sinoptiklerniñ aytqanlarına köre, Vatan imayecileri künü aftanıñ eñ suvuq künü oldı. Преподнесла сюрприз нашим мужчинам. Была зимней такой вот, по-мужски такой суровой. Вот, пронизывающий ветер был холодный, низкие температуры. В общем, зима старается удержать свои позиции. Qışlıq sport çeşitlerini sevgenler içün ise qar yağması ve ayazlı ava olması quvanç bağışladı. Вот такая погодка нас встретила 23 февраля на Ай-Петри. Aydavcılar içün ise peyda olğan taylaqlar aqiqiy belâğa çevirildi. Вообще ненормально. Зачем ты выезжал, товарищ? Не обогнать тебя, ничего. GİBDD idaresinde haber etkenlerine köre, fevralniñ 23, 25 künleri tek yedi yol qazası yüz berdi. Amma şaatlar Tavrida trassasınıñ çetinde onlarca arabalarnı körgenlerini bildireler. За 24 февраля на территории Республики Крым был не допущено ни одного дорожно-транспортного происшествия. За, за прошедшие сутки 25 февраля было допущено 6 дорожно-транспортных происшествий, в которых два человека погибло и 9 получили травмы различной степени тяжести. Bu künler içinde Tavrida trassasınıñ üstüne yol hızmetçileri 150 tonna taylaqqa qarşı qarışma septiler, amma bu da aydavcılarnı qazadan qurtarmadı. Да пройдем, чтобы не потянуло. İçtimaiy ağlarda er saat yarımadamıznıñ yollarında yüz bergen qazalarnıñ videoları peyda oldı. Ну да, это мы слушал, ведь нефиг. Böyle ava piyadelerge de zarar ketirdi. Tek Aqmescitte yaralanğan adamlarnıñ sayısı bir yarım kerege arttı. Esasen bu nefaqacılardır. За 25 числа примерно около 40 человек мы приняли, пострадавшие от гололеда. Основное это переломы верхней конечности, переломы лодыжки, там, ушибы, растяжения и так далее. Ekimler aytqanlarına köre, böyle vaziyetlerde brigada daa ziyade çalışmaq kerek. İş eki smenada alıp barıla. Sinoptikler ise aytalar ki, yarımadamızğa Atlantik tsiklonınıñ qısmı yaqınlaşa. Qırımda küçlü yel, yağmur ve qar yağması beklenile. Böyle ava tahminen daa eki afta devamında üküm sürecek. Fatime Seydametova, Eldar Zaitov, Vladislav Kravtsov, Millet içün. Qırımda ORVİnen hastalanğanlarnıñ sayısı arttı. Hastahaneler adamlarnen tolu. Kimer mekteplerde ayrı sınıflar vaqtınca qapatıldı. Bu vaziyet aqta bizim mühbirimiz Enver Ablâziz tarif etecek. Hastahanelerde nevbetler ve ekimlerge grajdanlarnıñ kütleviy şekilde muracaatları. Qırımda keskin respirator virus hastalıqlarınıñ seviyesi 42 fayızğa arttı. Hastalıqqa oğrağanlar arasında em balalar, em büyükler de bar. Ekimler qayd etkenlerine köre, gripp ve ÖRVİ hastalıqlardan qorçalağan eñ yahşı şey aşılamadır. По нашей поликлинике мы привили 23,5 тысячи человек. То есть, э, и это тоже дает свои плоды, потому что есть защит, защита у населения против не, не только гриппа, но и э, острых респираторных вирусных Роспотребнадзор idaresiniñ tevsiyelerine köre mekteplerniñ ayrı sınıflarında ve bala bağçalarınıñ gruppalarında vaqtında tasil ceryanı toqtatıldı. Tek soñki afta devamında 11 mektepte 18 sınıf qapatıldı. Эта мера проводится с целью э, как неспецифическая профилактика, то есть разобщение детей на минимальный период, э, когда больные могут быть заразны, то есть не менее 7-10 дней. Э, За счет этого разобщения прерывается путь передачи, и таким образом заболеваемость в определенных э, группах детей снижается. ÖRVİ hastalığından ğayrı qızamıq hastalığı da qayd etildi. Yılnıñ başından berli cumhuriyetniñ 7 regionında 26 hasta olğanı aqta laboratoriyalar tasdıqladı. Qızamıq ava nefes şekilinde yuqa, amma immuniteti yüksek olğan ve aşılama yapılğan insanlarnıñ hasta olma imkânları bir fayızğace eksile. Значит, э, от кори прививаются моновакциной, производитель Россия. Вот моновакцина, вот растворитель к ней. Значит, э, вакцина живая, сухая. Значит, э, вот такой порошочек. Значит, и к ней растворитель. Мы вводим, ну, вскрываем колпачки, вводим вакцину, значит, шприцом, и в течение трех минут оно должно растворяться. Приобретает красивый розовый оттенок. Через три минуты его можно вводить пациенту. Grajdanlar zararlı hastalıqlardan özcesine qorçalanalar. Birisileri hastahanelerde aşılama yapalar. Başqaları ise halq arasında belli olğan ilâclarını içeler. Надо прививки делать. В сентябре делала прививку. Все. Это зимой я не болею, потому что я пропиваю комплекс. У- у- Удивительно, раза три успеваю проболеть. Э, Я витамины группы В. Пропила хром, цинк. Я думаю, что мне это помогло. Спасибо врачам, что они за нами следят, смотрят, чтобы мы не болели. Мы так и не болеем. Qırımda hastalanuv köstergiçleri yüksek olğanına baqmadan umumen vaziyet stabil. Keçken senelerge baqqanda bu köstergiçler pek farqlanmay. Enver Ablâziz, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. İstidatlı qırımtatar qızı Ayşe Dere keçken sene sentâbr ayında keçirgen Rodnoy zemle mnogoголосие degen sergisinen belli oldı. Bu adise onıñ icadında yañı bir basamaq olğandır. Şimdi ise yaş ressam nasıl maqsadlarnen yaşay eken? Bu aqta nevbetteki levhamızda. Parlaq renkler, acayip tabiat ve qırımtatar tüsü, bular episi yaş ressamğa ilham berip, çeşit resimler yaratmağa zemin doğura. Qıznıñ sanatqa avesligi tap balalıqtan peyda oldı. Есть хороший потенциал, вот ее распирает творческие какие-то идеи, мысли, и это очень хорошо. Пускай. Главное, вот мы с ней уже не раз говорили, что это надо поддержать какими-то академическими хорошими навыками, чтобы уже не мешало ей вот это какое-то неумение воплощать в жизнь интересные идеи свои, чтобы у нее диапазон творческих возможностей был максимальный. Ayşe Dere keramist olmaq içün tasil ala, amma bunen birge o cam ve grafikanen çalışa. Eñ çoq neni begenesiñ? degen sualge men icat etmege sevem, dep cevap bere. Есть определенные люди, которые меня очень вдохновляют. После общения с ними я прихожу домой, беру вот такую вот огромную кисть и начинаю вот наводить такой вот красками такой вот немного хаос, но это все более направлено в положительные какие-то моменты. А музыка. Меня всегда очень вдохновляет музыка и люди, которые вот, вот я, допустим, не могу что-то сделать, да, я сажусь, либо я хожу и слушаю, как кто-то играет, либо я играю сама, либо я смотрю какой-то концерт. Şimdiki vaqıtta onıñ elliden ziyade eseri bar. Öz resimlerini o çoqusı vaqıt baqıp yarata, er biri resimine öz qalbiniñ parçasını qoşa. Ayşeniñ sevimli üslübi, empasto, yani boyalarnı biri-biri üstüne yaqıp resim yapmaqtır. Bunı onıñ resimlerine baqqanda añlaysıñ. Oçen tvorçeskaya natura. Ona в любую минуту, пока не закончит свою работу, не ест, не пьет, такая вот. Любит очень наш крымско-татарский национальный колорит, она любит сильно, и у нее это очень хорошо получается. Я очень рада, что у нее это получается. Kelecekte Ayşe adiy ressam olmaqtan ğayrı başqa şeyler aqta da arzu ete. Мечты у меня всегда были открыть свою студию художественную. Там вот, где люди бы именно приходили и наслаждались процессом работы, делали то, что бы им нравилось, неважно, там дети, взрослые, то есть ограничений в возрасте бы не было абсолютно. Amma bu daa episi degil. Yaqın vaqıtta ressam öz eserlerini Qırımdan tış köstermege de niyet ete. Muhammed Zekiryayev, Sevilâ Memetova, Magomed Nesturov, Vladislav Kravtsov, Millet içün. Biz sizlerni er kün Qırımnıñ eñ aktual haberlerinen tanış etemiz. Eger sizni bir de bir mesele raatsızlasa ya da içtimaiy ceetten müim irişmeñiz olsa, bizim hızmetimizge haber etiñiz. Telefon nomeramıznı ve elektron adresimizni ekranlarıñızda köresiñiz. Bugün bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar!